Prif olygfa 2. Begw yn mynd i weld Mair yn y mans. Y mans yw tŷ y pregethwr. Themâu yma, snobyddiaeth, hunanoldeb a phlentyndod eto. Pwy yw'r dyn yma? Wylyfedw. Mae Wylyfedw wedi bod yn profocio Begw drwy roi'r iar Betsi Clwc-Clwc yn y pistill yn y reidr. Mae'n hollol amlwg nad yw Wyl lawn llathen. Dyw e ddim o dde pobl. Mae bach yn off ei ben. Mae Begw yn erbyn arno i beidio ac byddaw Mr Hughes y gweinidog allan a roi cwair i Wyl. Mae Mr Hughes yn regu arno a'i alw yn ddiol bach a nifer, digwylydd, ffernol diwaledig. Mae Mr Hughes yn colli arno ei hun nes clywed ei rhaeg yn gweiddi arno Henry cyn dod ato ei hun. Nid yw Mair yn torri gair y Begw, ond mae'n rhoi llythyr iddi yn sleu bach, heb yw mam sylwi. Gwahoddiad yw'r llythyr i Begw dod i fyny'r tŷ i weld ei ffais newydd, i weld ei ffrog newydd, petticoat newydd. Dyma ni. Begw! Dwi'n gwybod bod chi yna. Dwi'n gallu gweld trwy walia. O, wel. Dwi'n rhaid i beth i gwrdd clwc. Dwi'n gwybod bod chi'n rhaid i'r lle. Ma! Stopia! Stopia! Sylwch ar y gerddoriaeth. Iawn te, gwelwn Begw yn edrych i fyny at ar gartref Mair. Mae ar y bryn fan hyn, ar y tili bach. Cae'r seithiau ar y tŷ uwch ben y plentyn ac mae'n ymddangos yn bell, yn grand ac efallai'n fygythiol, threatening i Begw. Cae'r un cord ac yn y clywn sŵn y gwenyn yn brysur cer y cwch. Ti'n gweld y gwenyn yma? Sydd ar bwys y stepiau i fyny'r mans. Clywir clocsiau pren Begw hefyd yn tarw ar lechi'r llwybr. Mae golwg betrus ac amheis ar wyneb Begw wrth iddi gerdded at y drws tywyll a chiro arno. Mae'n becso mynd i weld y Mair yn y mans. Wrth aros i'r drws gael ei agor, gallwn glywed Mr Hughes yn siarad ac yn y sŵn traed yn ymlwybro at y drws. Mae Begw yn troi ffwrdd o ddi wrth y drws, bron fel petai am ddianc o ddi yno. Cyfarchiad Mrs Hughes yw, o, oh, chdi sy'n yna. Ond i'n meddwl bod chdi'n sal. Gwelwn o'r mynegiant ar ei wyneb nad yw Mrs Hughes yn falch o'i gweld. Pryniw ei chroeso i Begw. Mae'n amneidio yn ddi ymynydd ar Begw i ddod mewn ac fe ddi allwn betrysur y plentyn yn awr. Iawn, ni'n deall pan bod Begw yn becso am mynd i'r mats. Thank you.
bris yna. Wedi dod i weld Mair. A ni'n meddwl bod chdi'n sal. Gwydo'n mam. Cae'r seithiad canolig o Mr Hughes yn eistedd wrth y bwrdd, ac mae golwg flin ar ei wyneb. Nid yw'n hapus bod rhywun yn tarfu ar ei ginio. Ymddangosa rhaeg wrth y drws, a mae iaith ei chorff yn mynegu ei diffyg y mynydd amlwg iawn. Mae begw yma, i ginio, mae hi'n esbonio. Wrth gwrs, mae'r gynulleidfa yn gwybod mae ar wahoddiad mae'r mae begw yna, ac nid er mwyn begerau cinio. Mae pawb yn deall en syniad y fam, ac felly deall teimlad y lletwyth begw. Mae'n en synio, mae hi'n awgrymu rhywbeth. Bod begw dim ond wedi dod er mwyn cael bwyd, er mwyn cael pryd o fwyd neis. Cawn seithio'r teulu yn eistedd oedd y bwrdd y begw yn sefyll rhwng y rieni. Dywed Mr Hughes y fendith, ac yna cymer Mrs Hughes fowlen a chodi pedair taten oedd ei ar ei fflat i'w roi ynddi ar gyfer begw. Yn anfoddog, cynhigia Mrs Hughes ei fwyd er mwyn rhoi peth i begw, ond gwrthod derbyn mae ei raig. Nid oes croeso i begw eistedd wrth y bwrdd. Beth ydych chi'n meddwl am triniaeth begw gan pobl crand y mats? Mae begw yma i ginio. Dyro fendith ar yr ymborth hwn o ddiw dad. Y garnom ninau, dy blant diolchgar. Bitwch. Psst, pigl. Mair. Anglesey Potatoes. Dyma'r tân eto. Cofiwch y tân o ddechrau'r ffilm. Sylwch ar ffram y seithiad yma. Gwelwn ni wyneb begw. A tu ôl iddi, gwelwn ni wedi toddi wyneb Mr Hughes a Mrs Hughes yn ffreio yn gwmpa mas. Cymharwch yr olygfa hon a chroeso sydd gyda Elin Griffith pan mae rhywun yn dod i tŷ nhw. Wrth i teulu i dechrau bwyta, mae Mair yn ceisio tynnu sylw begw er mwyn dangos ei ffais newydd iddi. A wedi mae'n canbol ei Anglesey Potatoes er mwyn plesio ei mam. Felly, beth ydych chi'n meddwl am sut mae'r olygfa hon yn portreadu plentyndod y cyfnod ac hefyd y snobyddiaeth a hunanoldeb y Hugheses?